hiam rơkâo rai wai lăng. Anai mơ̆ng Luka 1, črăn 1, glông 36 truh pơ 56. Anai tơlơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Amăng dŭm hrơi anŭn, Maria tơgŭ čĕč mĕč nao pơ čeh tư̆, truh pơ apuh plơi amăng čar Yuđa. Ñu mŭt amăng sang Zakaria hăng bơni kơ Êlisabet. Hăng jing lơ̆m Êlisabet phrâo hmư̆ hiăp Maria bơni, ană nge hơ̆k kơdŏp amăng tian ñu. Êlisabet bă kơ Jua Adai ur đĭ kơtang hăng laĭ: Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni kơ ană mơ̆ng tian ih. Mơ̆ng kâo hmâo amĭ Khua, Khua Adai kâo rai pơ kâo anai. Kơi tơdah anai lơ̆m hiăp ih bơni phrâo truh djơ̆ tơngia kâo, ană nge hơ̆k kơdŏp pơpŭ amăng tian kâo. Mơak kơ pô tui gưt laih kơ dŭm tơlơi Khua Adai laĭ amăng giŏng. Hăng Maria laĭ: Bơngăt kâo pơư pơang kơ Khua Adai, hăng pran jua kâo hơ̆k kơdŏp yua mơ̆ng Khua Yang Adai Pô Pơtlaih kâo, yua kơ Ñu laih tơlơi anet anet pô ngă na Ñu. Mơ̆ng anai djŏp rơnŭk amra bơni kơ kâo mơak, kơyuadah Pô Pơtrưh ngă laih brơi kơ kâo dŭm tơlơi prŏng prin. Hăng anăn Ñu mơyang yơh, pran Ñu pap truh rơnŭk truh rơnua kơ ƀing pô tui kơ Ñu. Ñu pơbuh laih pran kơtang tơngan Ñu, pơčơlah ƀing ngă ang amăng lăm. Ñu pŭp ƀing pô pơtrưh mơ̆ng grê prŏng, yŏng brơi tlung kơ ƀing pô đet. Bơni kơ Ñu brơi kơ tơlơi anih hiam, ƀing pơdrŏng sah Ñu pơđuaĭ glaĭ soh. Ñu gum laih ană Israel ding kơna Ñu. Tơlơi glaĭ kơ pran jua Ñu pap, kar Ñu laĭ laih kơ prin tha ƀing ta, ƀuăn kơ Abraham hăng kơnung djuai ñu truh rơnŭk truh rơnua. Maria dŏ laih lơ̆m Êlisabet dŏ 3 blan laih anŭn glaĭ pơ sang pô. Anŭn hră hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Yêsu Khua, mơ̆n sĭt mơ̆n ƀăng lơ̆m hrơi lơ̆m anai ƀăng tơlơi hiăp Maria, yua kơ Êlisabet, ñu phrâo hmư̆ hing Maria, gŭ čĕč mĕč ñu čuă yua kơ Khua Yang Adai dŏ tŏm, dŏ tŏm kơ ñu, anai hmâo tơlơi tơhăp, nge hơ̆k kơdŏp amăng tian. Lơ̆m Adai hrup mơ̆n mơnuih mơnam ta ƀuh mơ̆n tơnah. Lơ̆m Adai brơi pơpŭ brơi nao pŭ bơni kơ ƀing đah bơnai, yua kơ bơnai ñu pi ană mơ̆ng tian ñu dih. Yua hơ̆k kơdŏp ană Khua Yang Adai hrup Yêsu Khua. Khua jing ană Khua Yang Adai. Anai čang mơnuih mơnam ta čang kơ djă pioh ƀăng hiăp Ama Adai ñu tơl ƀăng tăn. Čang djă pioh dŭm tơlơi. Nao ƀăng hơ̆k kơdŏp ƀăng nao ană Yêsu Khua, kơdŏp ƀăng yua kơ Maria, mă yua kơ Êlisabet. Yua kơ hmư̆ hing, anŭn yơh ta laĭ tơlơi gưt mơnuih mơnam ta gưt kơ Maria Yêsu Khua, yua kơ mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah. Anai lĕ bơni. Ñu pơư pơang mơ̆ng anŭn kâo hmâo Khua Adai rai pơ kâo lơ̆m ta laĭ ta gưt kơ Yêsu Khua. Ñu kơ hră pơră ta tlaih tơlơi ta jing mơ̆ng tơlơi hơr kơ jua ta. Jing tơlơi bơni pơư pơang Yêsu Khua.